Hər vaxtınız xeyir, Əl 24-ün daimi izləyiciləri, İşgüzar Bakıya baxırsınız. Bir həftə ötdü və biz yenidən qarşınızdayıq. Hər zaman xarici iş adamları ilə görüşüb Azərbaycandakı biznes mühitindən danışırıq. Bugünkü qonağımız isə Deluxe Kamin şirkətinin rəhbəri Fuad bəy Kayhandır. Qonağımızı salamlamaq istəyirəm. Çox sağ olun, dəvətimizi qəbul edib bugün bizimlə həmsöhbət olmağa razılaşdığınız üçün. Teşekkür ederim Çınarə Hanım. Ben de bu davete layık bulunduğum için çok mutluyum. Sizlere teşekkür ediyorum. Arebe Televizyonu'na sizin şahsınızda minnettarlığımı bildirmek istiyorum. ...1994-cü ildə iqtisadi təhsilini bitirən gənc bir adam 2 il sonra biznes qurmaq qərarına gəlir. Necə bütün bunlar ərsəyə gəldi və necə bütün bunlar, belə deyim də, ideya olaraq ağlınızda yarandı? 94 yılında üniversite mezuniyeti var ama bunun öncesinde tabii orta mektepte, lisede yaşadığımız şehirde, doğup büyüdüğümüz ülkenin şartları gereği zaten ticaret hayatının içerisindeydik. Yani üniversite öğretimimizi de Ankara'da yaparken çeşitli işlerde mecburen çalışıyorduk. Bunların bir birikimi olarak okul bittikten sonra birkaç yıl daha iyi çevreyi tanıma yönünde çalışmalarımız oldu. Ondan sonra da ticari hayata başladık. Bununla birlikte ben yaklaşık 8 yılda ticaretle birlikte öğretmenlik de yaptım. Yüksek okullarda, ticaret mekteplerinde iktisadiyatla alakalı dersler verdim uzun süre. Beraberinde de ticaret faaliyetlerimizi devam ettiriyorduk. Və 8 ildən sonra Azərbaycana gəlmək qərarına gəldiniz və niyə məhz Azərbaycan, necə oldu ki bu ideya yarandı? Evet, bunda şimdi tabii Azerbaycan'dan Türkiye'nin gözüktüğü gibi Türkiye'den de Azerbaycan'ın güzel bir görünümü var. Bizde hep Can Azerbaycan derler Türkiye'de. Yani Azerbaycan söz konusu olduğunda. Bir seçim yapmak, yurt dışına iş kurma düşüncesi önümüze geldiğinde bunu değerlendirmek için en ideal yerin Azerbaycan olduğuna karar verdik 2004. yılda. Çünkü Avrupa ülkelerine gidip bir iş kurmak açıkçası bizim için çok da olanaklı değildi. Hem teknik yeterliliklerimiz, mali yeterliliklerimiz ama Azerbaycan veya işte Türkiye Cumhuriyetlere hitap edebilmek, üretip bir şeyleri satabilmek, ticaret yapabilmek için en iyi merkez Azerbaycan'dı. Hem siyasi olarak hem ekonomik ufuk olarak hem de Azerbaycan bizim kendi ülkemiz. Onun için tercihte bulunduk, Azerbaycan'a geldik. Söylüyorsunuz ki, xarici ölkələrə, belə deyim, daha doğrusu Qərbi Avropa və digər ölkələrə ona görə gedə bilmirdiniz ki, maliyyə baxımından da müəyyən məhdudiyyətlər var idi həmin dönəmdə sizin üçün. Azərbaycana gəldiyiniz zaman ilkin investisiyanız nə qədər idi? Avrupa ülkelerinde iş yapabilmenin bir takım manevi zorlukları da var ve rekabet etme olanakları da var. Yani 200 yıllık bir ekonomilerden bahsediyoruz Avrupa'da. Artık her şeyi üretmişler. Oralarda gidip iş yapabilmek, külli miktarda bir sermayeniz olsa da çok mümkün olmayabiliyor. Ama Türkiye'de ve Azerbaycan gibi ülkelerde yani yapabileceğiniz işin mahiyetine göre işte 500 bin dolar, 1 milyon dolar, 2 milyon dolarlık bir yatırımla bir üretimi gerçekleştirip ticari hayata başlamak mümkün olabiliyor. Və sizin investisiyanız nə qədər idi? Yani yaklaşık olarak söylediğim rakamlar civarındaydı. Tabii başlangıç olaraktan sonra sürekli bu iktisadiyat, iş kurma öyle bir şey ki başlangıçta planladığınız 10 manatla başlamayı düşünüyorsunuz, başarırım diyorsunuz ama yıllar geçtikçe bu onlar katlana katlana büyüyor. İşte kredi alıyorsunuz, borçlanıyorsunuz, yeni bir takım kaynaklar elde ediyorsunuz, ortaklıklar kuruyorsunuz ve iş hayatını geliştirmeye çalışıyoruz. Ama başlangıç rakamı hiçbir zaman temel olarak ele alınamıyor. Və bu dönəm ərzində, bu illər ərzində təbii ki, biznesinizi böyütmüsünüz. Hansı riskləri gözə almısınız və belə deyim, gözləntiləriniz özünü doğruldubmu? Yani Azerbaycan'da elbette ki gözlentilerimiz özünü doğrulttu diyebiliriz. Ama riskler noktasında bakıldığı zaman bizim yaptığımız iş üzere ki biz Ferforce demir
ipekten gofka deniyor Rusçası da. Çeşitli ev eşyaları üretiyoruz. Dekorasyon ürünleri, perillalar, balkon korkulukları, balkon perillaları, meheccerler, darvazalar, navesler, skameykalar. Bu tip şeylerin seri üretimini yapmaya çalışıyoruz. Hem bunları ham demiri Türkiye'den getirdiğimiz stanoklarda izleyerek, ısıtıp işleyerek, üzerlerine nakışlar vererek ve onları birleştirip kullanıma hazır hale getirerek üretim gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında da alüminyumu eritip, ham alüminyumu külçe şeklinde çeşitli kalıplar üretip, o kalıplar üzerinde dökümlerini gerçekleştirip, temizleyip, çok ciddi proseslerden geçirip kullanıma hazır ürünler üretiyoruz. Bunların hepsini ele aldığımızda riskler anlamında bizim için Azerbaycan'da en mutlu olduğumuz nokta, risksiz gördüğümüz, yaptığımız işin mahiyeti gereği siyasi belirsizliğin olmaması gerekiyor. Şükür Allah'a 2004 yılından bu yana Azerbaycan'da bu konuda çok iyiyiz. İqtisadi inkişaf olduqca və ölkələrdə digər ölkələrlə rəqabətə girdikcə və xarici iş adamları üçün yeni imkanlar açıldıqca rəqabət də güclənir və belə bir məqamda sizin də gördüyünüz iş hardasa risk altına alınır və bu rəqabətdən daha sağlam çıxmaq üçün və bu rəqabətdə qalib gəlmək üçün, öndə olmaq üçün hansı addımlar atırsınız? Şimdi Çınar Hanım, biz dahili rekabete şöyle bakıyoruz. Hem gerek kamin işi yapıyoruz. İthal kaminlerimiz var. Avrupa'dan ve Türkiye'den mermer kamin bezekleri getiriyoruz. Bilhassa Avrupa ülkelerinden kaminlerin içlerine koyulan topkalarını, baca sistemlerini, uzaktan kumandalı pultlu gaz sistemlerini getiriyoruz. Burada hem satışını, montajını ve servis hizmetlerini veriyoruz. Bunlar içerisinde düşündüğümüzde rekabet konusunu ele aldığımızda biz olaya rekabet olarak bakmıyoruz aslında. Hem ithalatçıyız, kamin ve kaminle ilgili baca, topka, gaz sistemlerinin ithalatını gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda burada bunların montajını, servis, bakım hizmetlerini yapıyoruz. Tabii sektörün ilklerinden birisiyiz. Azerbaycan'da henüz kamin konusunda bir üretim yok. Türkiye'de de yok aslına bakarsanız. Yani Türkiye ve Azerbaycan veya Doğu ülkeleri bu konuda şu anda tam gelişmiş değil. Biz rekabet olarak değerlendirmeyip bunu bir yardımlaşma olarak görüyoruz. Yani bizimle aynı işleri yapan bu perilla, reşutka işlerimizde de olsun. Kuruluşlarla birlikte iş yapmayı benimsemeye çalışıyoruz. Tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Çünkü bir işi yapan ne kadar çok olursa hem ülke iktisadiyatına katkısı fazla olur, hem bizim daha çok gelişmemize vesile olur diye düşünüyoruz bunu. Onun için biz böyle kıran kırana bir rekabet önde olmak derdinde değiliz. Zaten dünyada şu anda iyi olan kazanır felsefesi var. Yani bir işi iyi yaparsanız insanlar sizi tercih ediyor. Bunun için de yani ne fiyat politikasında ne başka şeylerde rekabeti ön plana tutmuyoruz. Bizim işimizi yapan insanlar da çok iyi bilir ve takdir ederler bu konuda. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya, tecrübelerimizi aktarmaya çalışırız. Kamin tam olarak ithal olunur yoksa kısmen bir? Şimdi kaminin bazı taş ve mermer kaminlerin bir kısmını burada üretiyoruz. Ama genellikle hep ithal. Türkiye'den ithal ediyoruz. Mermer portallarımız ama içlerin haznelerini, topkalarını ise Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan getirtiyoruz gaz sistemlerini. Tabii en büyük hedefimiz ki inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki yıla planlıyoruz. Artık Azerbaycan'da kaminle ilgili üretimi başlatmaya çalışıyoruz. Buna yavaş yavaş projelendirip ivme kazandırmalıyız. İnşallah ileriki dönemde Azerbaycan brandiyle kamin istihsalını başlatmış olacağız. Azerbaycan'da üretim yapıyor olmamız, üretim yapmayı düşünmemizin nedeni ithalat yoluyla ürün transferinin, bilhassa bu tip ürünlerin maliyetlerinin yüksek olması ve vatandaşlarımıza hitap ediyor olmaması. Yani birçok insanın satın alma gücünün üzerinde bir rakamlara buraya mal olmuş oluyor.
İkinci, Azerbaycan'da üretme ihtiyacı hissetmemizin nedeninin ikincisi de Azerbaycan ekonomisine fayda sağlayabilmek. Azerbaycan artık ithal eden bir devlet olmaktan çıkarıp ihraç eden bir devlet oluyor olma özelliğine biz de kendi çapımızca katkıda bulunmak. Ana amacımız bu aslında. Biliyorsunuz son devlet politikaları da buna yönelik. Gayri neft sektörünün inkişaf ettirilmesi üzerine çalışmalar var. Bir sürü devlet destekleri var. Artık yeter diyoruz, yani yurt dışından ithalattan ziyade biraz da biz üretip biz Azerbaycan olarak ihraç edelim. Ürünlerimizi, Azerbaycan brand ürünlerimizi dünya pazarlarına sunalım. Əritmə, tökmə, söylədiniz ki, bu istiqamətdə fəaliyyət göstərirsiniz və bəzi nümunələri də birlikdə izlədik, baxdıq bayaq. Daha çox kreativlik tələb edən nümunələr gördük və burada bir dizayn komandasının işi varmı, yoxsa siz özünüz gerçəkləşdirirsiniz? Yok, ben iktisatçıyım. Siz sadece iktisadi Ben işi yönetirim, evet. Tabii genelde zaten bu işi seçmemdeki maksat da şimdi 94'lerden gittik. Ondan öncesi 86'lardan beri birçok iş yaptık. Yani gıda işi, inşaat işi, inşaat malzemeleri satışı. Fakat hep böyle suyun akıp da yolunu bulması gibi insanların da hayatta yapacağı işlerde gelip bir yerde tek bir işte devam etmek söz konusu olabiliyor. Bu da insanın yapısıyla alakalı bir şey. Ben de iktisatçıyım ama demek ki içimde o sanatsal bir şeyler de var ki onunla ilgili ekibi bir araya getiriyoruz. O ekiple birlikte bir takım başarılı çalışmalar yapabiliyoruz. Bunda da sizin bahsettiğiniz konu dekorasyon ürünlerin üretiminde ilk bizim işimiz dizayn. Yani çizim, ressamlarla, dizaynerler, grafikerlerle ürünün ilk önce çizimini gerçekleştiriyoruz. Sonra bu el işiyle, el oymalarıyla kalıp haline, tahtadan veya MDF'lerden oyulup kalıp yapılıyor. Daha sonra kalıbı kumda döküm haline getirecek boşlukları yaratıyoruz. Sonra alüminyumu eritip bunun içerisine döküyoruz. Sonra onu çıkarıp temizliyoruz. Sonra onu birleştiriyoruz. En son bakıldığında mükemmel bir şey çıkıyor ortaya. Bu süreç uzun bir süreç, meşakkatli bir süreç. Bunu başarmaya çalışıyoruz. Bizim işimizin başlangıcı, üretimimizin başlangıcı burası. Biz burada çeşitli tasarımlara ilk önce ağacı hayat vererek başlıyoruz. Ahşap modeller üzerinde yaptığımız bu oymalarla, tamamen el işçiliğiyle oymalarla ilk önce üretimini gerçekleştireceğimiz modülü tasarlıyoruz. Daha sonraki bölümlerde size izah edeceğim alüminyum döküm işlemlerini yapacağız. Evet, bu alan bizim metale can verdiğimiz yer artık. Burada fırınlarımızda, elektrikli fırınlarımızda 830 dereceye alüminyumu eritiyoruz. Daha sonra bu alanda da hazırladığımız kalıplar içerisine döküm yapıyoruz. Alüminyum döküm işinde en önemli dikkat edilmesi gereken özellik ham madde olarak orijinal ürünün, kaliteli ürünün kullanılmış olması. Biz Azerbaycan üretimi olan yerli istisalat Gence alüminyum külçelerini kullanıyoruz. Artık ürün yarı mamul olarak üretilmiş oluyor. Açın bakalım arkadaşlar. ...2004-cü ildən 16 il keçib və artıq siz, belə deyim, 16 ildir ki, Azərbaycanda fəaliyyət göstərirsiniz. Bu illər ərzində ölkənin biznes mühitində nələr dəyişib? Şimdi bu konuda söylenecek çok söz var.
ve bunu da en iyi biz dışarıdan gelen insanlar değerlendirebiliyoruz. Bazen Azerbaycan'da yaşayan insanlardan dinleyince ben doğrusu sinirleniyorum da ki böyle bakamazsınız yani içeride. 2004 yılında Azerbaycan şu anki Azerbaycan'dan çok farklı. Basit en kısa yöntemle şunu söyleyeyim. Mesela 2005 ve 2006 yılı olmalıydı. Almanya'ya gitmiştik bir trainerlikler için. Orada bankayla işimiz olmuştu bizim ve bir resmi kuruluşlarla, Alman resmi kuruluşlarıyla. Azerbaycan diyen de yani Alman ülkesindeki banka görevlilerle vesaire hangi ülkeden geldiğinize cevapta böyle bir şaşırıyorlardı. Azerbaycan, biz anlatmaya çalışıyorduk işte Bakü, Ceyhan, Tiflis boru hattı, işte sizin neftinizin geldiği ülke falan diye tabii bakıyorlardı insanlar. Ama şimdi geçen ay Şubat ayında İtalya'da ve Almanya'da olduk. Artık orada Azerbaycan deyince herkes o Azerbaycan olimpiyatlara geliyoruz bu sene geleceğiz diye. İnsanlar artık biliyor Azerbaycan'ı. Zaten dünya iktisadiyatında yer almanın birinci temel noktası bir ürünü üretmek değil. İstediğiniz şeyi üretebilirsiniz. Dünya pazarına bu ürünü çıkarabilmek için sizin ülkenizin bir isminin bilinirliğinin olması gerekiyor. Şükür Allah'a bu dünyada başarılıyor. Devlet idaremiz bu konuda çok ciddi tedbirler alıyor. Bazılarının böyle eleştirmeye çalıştığı olimpiyatlar, yapılan çalışmalar aslında Azerbaycan'ın geleceğine çok büyük katkı sağlıyor. Dünyada tanınırlığını, bilinirliğini artırıyor. Biz de elimizden geldiğince yabancı ülkelerdeki partnerlerimizle, ilişkilerimizde bunları da tabii ön plana çıkarıyoruz. Ekmek yediğimiz ülkenin uluslararası tanıtımını sağlama konusunda da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bəs Azərbaycanda iş adamları üçün, xüsusilə də xarici iş adamları üçün hansı imkanlar açılır ötən illərlə nisbətdə? Yəni hər hansı bir sadələşdirilmə, belə deyim, daha rahat bir iqtisadi ortam, bazar mühitini hiss edirsinizmi? Elbette. Son yıllarda hem yeni şirket ve iş yeri kuruluşları konusunda yapılan ıslahatlar geçmişe nazaran artık çok rahatlaştı. Tek pencere sistemleriyle, işte vergi konusunda, bankacılık konusunda yapılan ıslahatlar ciddi anlamda Azerbaycan'da ekonomik gelişmenin bir zeminini hazırladı. Bunun için de geçmişe nazaran çok iyi bir noktadayız. Tabii bu da doğaldı çünkü Azerbaycan 23-25 yıllık bir ülke. Yavaş yavaş bu iktisadi tedbirlerin alınması iktisadi muhiti de güzelleştiriyor her geçen gün. Söyləyirsiniz ki, yavaş-yavaş, yəni bu dönəm istədiyiniz nöqtəyə gələcək və eləcə də bütün xarici iş adamları üçün siz hansı islahatların aparılmağını istəyərdiniz, hansı yeniliklərin edilməsini istəyərdiniz? Düşünürsünüz ki, həm də bir iqtisadçı kimi bu haqda danışmanızı istəyərdim, tək iş adamı kimi yox. Hansı yeniliklər edilsə, Azərbaycanda biznes mühiti daha çox əlverişli olar, daha çox, belə deyim, investorları cəlb edə bilərik? Şimdi bu konuda bir iktisadi gözle bakacak olursak tabii gayrineft sektörünün inkişafında ilk olarak ele alınması gereken kalifiye iş gücü. Yani yetişmiş insan. Aslında Azerbaycan çok hızlı gelişiyor. Sanayi yatırımları çok hızlı yapılmaya başlıyor. Güzel ekonomik destekler var. Bu üretim yapılacak erazinin verilmesinden vergisiz iş yapma dönemlerine kadar bir sürü yenilikler devletimiz ortaya çıkardı ve uyguluyor. Benim iktisadi pencereden bakışta söyleyeceğim şey olmalı ki aynı paralelde inşallah tedbirleri de alınıyordur. Yetişmiş insan gücü yani mühendisler, işçiler, peşe mektebi deniyor burada. Çok ciddi peşe mektebi eğitimleriyle birlikte bunu desteklemeliyiz. Yani sadece fabrikanın yapılması, bir ürünün tasarlanması, o ürünün ambalajlanması sözde olmuyor. Bunu yapacak insanlar gerekli. İnşallah bunları da birlikte organize edeceğiz ve eğitime de değer vermemiz gerekiyor. Ele almamız gerekiyor, geliştirmemiz gerekiyor ki birbirini desteklesin. Çünkü yetişmiş insan gücü yoksa makine getirmekle, fabrikalar kurmakla bir şeyler yapmak çok kolay değil.
Fuad bəy, bu illər ərzində işinizin keyfiyyətini artırmaq üçün hansı addımlar atmısınız? Teknolojik araştırmalar yapıyoruz. Tasarım üzerine çalışmalar yapıyoruz. Keyfiyetin artırılması için çeşitli keyfiyet belgelendirilmeleri konusunda girişimlerde bulunduk. Yani keyfiyete nezaret için bir takım standartların başlangıcını yapmaya çalışıyoruz. Azərbaycanda hazırda hansı sahənin, belə deyim, hansı biznes sahəsinin daha uğurlu olduğunu düşünürsünüz? Doğrudur, özünüz də bir sahə seçmisiniz, amma sizcə kifayət qədər uğurlu bir sahədə fəaliyyət göstərirsiniz. Bu sahədə Azərbaycanda boşluqlar çoxdurmu? Bizim sahamızda, bizim üretim yaptığımız sahada değil, bizimki daha çok spesifik bir konu çünkü. Ama Azerbaycan'ın geneli için düşünürsek tabii ki gıda sektörü, tarım sektörü ve bu tarım sektörüne dayalı sanayinin gelişmesi aslında. Yani çeşitli işte pomidor, hıyar, badımcan, lobya istihsal etmek, yetiştirmek, onları satmak ekonomi için aslında çok da bir değere ifade etmeyebiliyor. Asıl onların işlenip işlenmiş gıda olarak satışının gerçekleştirilebilmesi söz konusu. İşte bu başarılırsa bir sanayiye dönüşmüş oluyor. Bunun ismine de tarıma dayalı sanayi deniyor. Yani istihsalatın bu torpaktan çıkan ürünün çıktığı şekilde satılması katma değerli bir olay olmuyor ve bozulma ihtimali çok yüksek, depolaması çok sıkıntılı, işte gümrüklerde beklemeleri sıkıntılı. Bundan sevail bunu bir sanayi işleme sokup paketleyip ambalajlayıp satmak daha karlı ve katma değeri çok yüksek bir şey. Yani bir pomidoru işleyip işlenmiş ürün olan sattığınız zaman 4-5 katı fiyatlara satabiliyorsunuz ama sadece o ham pomidorun satış fiyatı belli, kar marjı çok düşük. Umuyorum bundan sonra onun yapılmaya da başlanmıştır muhtemelen. O tip bir sanayileşmeye gidilirse toprağımız burada, ekolojik değerlerimiz, tabiatımız bunun için çok uygun. Tabii ki kalkıp yani şimdi elinizdeki kalemin üretimini Azerbaycan'da çok güzellerini üretseniz bile dünya piyasasında onun belli bir rekabet gücü var. Onu aşmak uzun zaman alacak. Ama diğer ürünler zaten toprağımızdan çıkıyor rahatlıkla ekonomiye sağlayıp işte önümüzdeki yıllarda kaliteli kalem üretebilmenin zeminini de hazırlamış oluruz. Biznesə uğur qazanmağın sirləri nələrdir? Yəni gənclər olsun, illərlə bu sahədə çalışmış iş adamları olsun və risklər var və bu deyim biznesdə uğur qazanmağın sirləri, əsas nöqtələri nələrdir ki, onlara fikir vermək lazımdır? Sabretmek en büyük uğur getiren şey çok çalışmak, çabalamak ve biraz da araştırmacı olmak. Sabır her şeyin başlangıcı. Business hep böyle yılın mevsimlerini düşündüğümüz gibi güneşli olmuyor. Bazen işte 2015 yılında Azerbaycan'da da yaşadık. Ekonomik kriz olabiliyor. Bunlar yıldırmamalı business yapan insanlar. Yani uğur illa da bir şeyleri anında üretip satıp para kazanmak demek değil. Onu sürekli yapabilmek. Sürekli yapabilirken de çeşitli problemler olabiliyor tabii ki. Bunlarda sabredip dözmek lazım. Çok iyi bir araştırmacı olmak lazım. Ve bu şekilde başarılı olabileceğine inanıyorum. Və məhsullarınız yerli tələbat üçün daha çox düşünülür, amma elə Qafqaz regionunda eləcə də söylürsünüz ki, daha sonra digər ölkələrə də ixrac etməyi düşünürsünüz. Belə bir plan varmı və hansı ölkələr nəzərdə tutulur və hazırda hansı ölkələrə məhsullarınızı belə deyim ixrac edirsiniz? Şimdi şu anda henüz ihracata başlayamadık. Bunun üzerine planlamalarımız var tabii ki. Ürün geliştirmeye çalışıyoruz.
ve ihracata yönelik bir ürün geliştirebilmek için de tabii onun altyapısını, üretim altyapısını kurmamız gerekiyor. Bu bir zaman alacak. Ama hedef ülkeler dersek bizim için en cazip hedef ülkeler Avrupa ülkeleri. Bunun da nedenini soracak olursak ve cevaplayalım aynı şekilde de. Bunun nedeni de Avrupa ülkelerinde günlük yaşam değerleri paritesi çok yüksek. Yani bir ürünün üretilmesi, spesifik ürünlerin üretilmesi bilhassa maliyet anlamında çok yüksek rakamlar oluşturuyor. İngiltere piyasasını araştırıyoruz. Bizim burada 10 manata ürettiğimiz bir mal İngiltere'de 100 manata satılıyor. Neden? Çünkü İngiltere'de enerji çok pahalı, işçi ücretleri çok pahalı, sigorta çok pahalı, vergi yükü çok fazla. Dolayısıyla spesifik ürünlerin üretiminde, seri olmayan ürünlerin üretiminde Avrupa ülkelerinde bizim için çok büyük bir pazar var. Biz yapılanmamızı şimdi artık son ıslahatlardan sonraki gayrimenkul sektörünün inkişafı da buna hitap ediyor. Geliştirip bir an önce yurt dışına satışlarımızı yapmalıyız. Bunun için de pazar araştırmaları yapıyoruz. Onu soracaktım ki bununla bağlı pazar araştırmaları Şubat yaparsınız. ayında Avrupa'daydık. İtalya, Almanya vesaire bu ülkelerde gezip bizim ürünlerimizi kimlere, nerelere satabiliriz? Bunların araştırmalarını yaptık. Tabii ki ilk önce pazarı araştırıp bir takım verileri elde edip gelip ondan sonra burada üretimle ilgili çalışmalar yapmak lazım. Yani hiçbir yeri, hiçbir şeyi bilmeden ürettim sonra satamadım pozisyonu olmaması için ilk önce araştırmalarımız devam ediyor. Buna paralel yine ürün geliştirmelerimiz de devam ediyor. İnşallah çok yakın bir zamanda kendi çapımızda spesifik ürünlerin hem Kafkas regionundaki bu 16-17 devlete ki gümrük birliğimiz var bunlarla da Azerbaycan'ın çok büyük bir imkandır bu. Yani Avrupalı ürünlerin Kafkas bölgesine satışında rekabetimiz için, hatta Türkiye ile bile rekabetimiz için Azerbaycan'da çok büyük bir avantaj. Bundan da faydalanarak hem region ülkelerine kendi ürünlerimizin, üreteceğimiz ürünlerin satışını gerçekleştirmeyi planlıyoruz hem de Avrupa ülkelerine. Region ölkələrindən ilk hədəf hansı ola bilər? Bunun için tabii ki Avrupa'dan biraz da uzak ülkeleri seçmek daha mantıklı oluyor. Yani Moldova, Ukrayna vesaire bunlar Avrupa'ya çok yakınlar. Bize de çok uzaklar Azerbaycan'a. Bunlara transport maliyetleri de çok yüksek. Ama daha çok yanı başımızdaki Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan bu ülkelere satış yapılması söz konusu olabilir. Biz 11. ayda da Özbekistan'da araştırma yapmaya gitmiştik. Geçen yıl Kazakistan'da da yine aynı şekilde araştırma yaptık. Biraz Özbek ve Kazakistan pazarı Azerbaycan'a göre en az bir 15-20 yıl geride. Hem yetişmiş insan gücü olarak, hem ürün çeşitliliği olarak, sanayileşme olarak, sosyal ve hukuki altyapı olarak da öyle. Yani Azerbaycan'da bir şirket kurmak ile diğer ülkelerde şirket kurmak aynı şeyler değil. Azerbaycan çok ileride bu konuda. Bunun da katkılarını veya faydalarını ihraç yapınca Kafkas ülkelerine inşallah semeresini alacağız. Hər zaman verilişin sonunda iş adamlarından xahiş edirəm ki, öz dəyərli məsləhətlərini versinlər. Azərbaycanda biznes qurmaq istəyən, burada öz işini yaratmaq istəyən, yeni iş, belə deyim də, gənc iş adamlarına ola bilər, yaxud da illərlə bu təcrübəyə sahib olsa da regionun, eləcə də Azərbaycanın iqtisadiyyatının dərinliklərini bilməyən, bu sayda fəaliyyət göstərməyən insanlara bir məsləhət verərdiniz. Azərbaycana gəlsinlərmi, iş kursunlarmı? Əgər iş kursunlarsa, o zaman hansı məqamlara diqqət etsinlər? Şimdi burada soru Azerbaycan'da yaşayan Azerbaycan insanının Azerbaycan'a genç iş adamlarıysa cevabımız farklı olacak. Yurt dışından, haricden Azerbaycan'a gelecekler içinse farklı olacak. İkisini de isterseniz cevaplandırayım. İkisini de eğer böyle bir... Evet. Şimdi Azerbaycan'da genç girişimcilerin diyelim, herkes bir yerlerde girip maaşla çalışmak zorunda değil, herkes girişimci olmak zorunda değil. Zaten o suyun yolunu bulması gibi bir adam eğer ruhsal yapısı iş adamlığına yönelikse, kendi işini kurmaya yönelikse o bir yerlerde çalışamayacak uzun süre. Mutlaka bir şekilde gidecek. Bu genç girişimcilerimize en iyi tavsiyemiz bizim korkmasınlar. Girişsinler, kaybetmekten korkmasınlar. Çünkü benim de hayatımda onlarca kayıplar vardır. Yani yok olup yeniden hani küllerden dirilmek derler ya. Defalarca bu geçmiş proseslerimizdir. Çekinmesinler, girişsinler işlere.
Bu işler zaten nasihatle, kitapta okumakla olmuyor. Bilhassa bu üretimin veya satışın veya ticaretin içerisine girip onun eziyetini çekerek gelişecekler. İçeridekiler için tabii ki dünyadaki gelişmeleri de çok iyi takip etmek gerekiyor. Dünya pazarlarını iyi bilmek gerekiyor. Çok okumak gerekiyor, çok araştırmak gerekiyor. Bu şekilde inşallah genç girişimcilerimiz çok başarılı olacaklar. Azerbaycan bu konuda çok şanslı ve Türkiye'de öyle çünkü aynı milletiz. Dünyanın neresine giderseniz artık eskiden Türk vardı, Türkiye'li diyelim. Şimdi dünyanın her yerinde Azerbaycanlılar var. Her yere gidiyoruz maşallah. Her türlü işe girişiyoruz, korkmuyoruz, cesuruz. Bunu da bir fayda olarak görüyoruz. Yani insanımızdaki bu yapıyı ileri dönemde bu daha çok gelişecek. Devletimizin de destekleriyle daha verimli bir duruma gelecek. Yurt dışından Azerbaycan'a gelmeyi düşünen iş adamları için de bizim en güzel tavsiyemiz şu olur ki Azerbaycan'ın regionun merkezi olduğunu dikkate alsınlar. Gerçekten şu anda bilhassa hava ulaşımı konusunda da Azerbaycan artık bu Kafkas devletlerini de aşıp uzak doğuya da bir dağıtım merkezi olma yoluna gitti. Ulaşım imkanları çok iyi. Hukuki yapıda yapılan islahatlar, ekonomik yapıda yapılan islahatlar ve ekonomik yatırımlar için verilen destekleri incelediklerinde görecekler ki Azerbaycan'da şartlar çok güzel. Bu konuda gelip üretim yapmalarını veya burada yatırım yapmalarını tavsiye ederiz. Ama tabii ki üretimde de ham madde ve ürün değerlendirmelerinde dikkate alıp gelmeleri onlar için daha elverişli olur. Çünkü Azerbaycan'da gelip birilerinin bir yatırım yapıp birkaç yıl sonra o yatırımın semeresini göremeyip gitmeleri Azerbaycan'ın 5-10 yıl sonralarına zarar verebilir. Dolayısıyla biz bunlara kısa vadeli bakamayız. Yani hep uzun vade düşünmek zorundayız. Gelip yatırım yapacak adam burada yaptığı yatırım parasını kaybederse 10 yıl sonra gelecekler engellenmiş olur. Yani bir noktada imajı bozulmuş olur. Dolayısıyla isabetli kararlar vermelerini, burada üretebilip ve buradan buraya ve dünyaya satabilecekleri ürünleri iyi planlayıp gelmelerini tavsiye ederiz. Çox sağ olun, təşəkkür edirəm dəyərli fikirlərinizi bölüşdüyünüz üçün, xüsusilə də Azərbaycanda iş qurmaq istəyən yerli və xarici iş adamlarına olan dəyərli məsləhətlərinizə görə. Ben de teşekkür ederim. Davetinize göre, fikirlerimizi aldığınıza göre minnettarım. Bugünlük bu qədər xatırladım ki, qonağımız Deluxe Kamin şirkətinin rəhbəri Fuad bəy Kayhan idi. Çəkilişdə yaratdığı şəraitə görə isə Baku Burj Sahil Otelinin 16-cı mərtəbəsində yerləşən Rif restoranına öz dərin minnətdarlığımızı bildiririk. Bizi gələn həftədə izləməyi unutmayın. Özünüzə yaxşı baxın. Hələlik.